Bismillahirrahmanirrahim. Qala ma'alifu rahimallahu ta'ala wa nafa'ana bihi wa bi ulumihi wa amadana bi asrarihi wa a'ada alaina min barakatihi fid dharain. Awin hasola al yasiru bi ghalabati dhahikin aw ghairihi mimma sabaqa. Awin hasola ma'tuf nenggone in sabaqa lisanuhu wa yu'dharu fi yasiril kalami in sabaqa lisanuhu. Au in hasala utawa lamun ta hasil apa kalam. Au in hasala utawa lamun ta hasil apa salam apa kalam. Apa kalam al yasiru kang sithik hasil emang bi ghalabati dhahikin kelawan nglindihe guyu. Au ghairihi utawa sakliyane dhahik mimma nyatane perkara sabaka kang wis dhisik apa ma. Misalkan gair itu menangis, terus kemudian merintih-rintih, mengeluarkan udara, meniup, nyebul-nyebul dengan menggunakan mulut atau hidung dan menimbulkan kalam yang yasir, maka tidak membatalkan sholat, dianggap udzur. Ketika ghalabah dhaik itu tanpa dia sengaja, mungkin digoda oleh temannya yang sedang kesepian, sedang apa bahasanya, nggak punya pekerjaan, lewat sholat digoda akhirnya kayak guyung-guyah dek guyu, atau menangis karena ingat tentang cerita-cerita yang akan terjadi pada hari akhir nanti, orang-orang akan seperti ini kan, dia takut, dia menangis kalau mendapatkan kejadian seperti itu, terus sehingga menimbulkan suatu kalam yang yasir, maka tidak masalah, dianggap udzur karena ghalabah itu tanpa adanya kesengajaan. Mau nggak mau dia tertawa, mau nggak mau dia harus menangis tanpa terencana, dengan sendirinya, natural. Idla taksiro tidak batalnya sholat tadi. Idla taksiro krono ora onone pepeko iku mawujud, krono ora onone pepeko iku mawujud, bukan atas dasar kecerobohan dirinya sendiri. Wala yu'dharun ora den uzuri, dan nanti dapat membatalkan sholat. Kama kaya keterangan fil majmu'i ing dalam kitab majmu', wa ghairi lan sakliyane kitab majmu', wa ghairi lan sakliyane kitab majmu', seperti kitab Tuhfah, Syarhul Manhaj miliknya Munawawi dan yang lainnya. Wa in khalafahu hale senajan to nulayani hu ing ma sinten jama'atun sekelompok ulama, ora dianggap sebuah udzur fil kalami ing dalem kalam al kasiri kang akeh, bihadhil a'dzari kelawan ikilah pira-pira udzur asabiqati kang wis dhisik apa a'dzar, minat tanah nuhi nyatane dehem, wama lan perkara ba'dahu kang tetep ing dalem sawuse tanahno, buka, dohik, anin, nafhun minal alfi wal fami, itu ilahuna maring mengkene permasalahan. Kalau sampai tanahno dehem menimbulkan kalam yang banyak, atau karena menangis sehingga timbul suatu kalam yang banyak, atau karena merintih menyebabkan kalam yang banyak, maka dianggap membatalkan sholat. Kenapa? Li'annal kalamal katsiro, krana sak temene guneman al katsiro kang akeh, karena pembicaraan yang banyak di dalam sholat iku ya ta'u memutus, megot apa kalam kasir, megot nadmas sholati ing runtutane sholat, nadmas sholati ing runtutane sholat.
karena dapat memutus rangkaian atau runtutannya sholat. Kalau yang kalam yasir, pembicaraan yang sedikit karena sebab adanya uzur berupa dehem, terus dohik, terus kemudian buka, anin, dan seterusnya tadi, itu tidak sampai menimbulkan putusnya runtutan sholat. Nah, kalau kalam kasir dapat memutus rangkaian urutannya sholat, maka batal, bukan dianggap sebuah uzur. Waqat yu'dharu lan terkadang den uzuri, terkadang den anggap uzur atau den uzuri fihi ing dalam kalam kasir, fihi ing dalam kalam kasir, wadzalika utawi aywasu ratu zalik, utawi penggambarane mengkono-mengkono kalam kasir, pembicaraan yang banyak, omongan sing akeh, dan termasuk sebuah uzur sehingga tidak membatalkan sholat, itu penggambarannya seperti ini. Iku fit tanah nuhi tetep ing dalam tanah nu li ta'adzuril qiraati krana uzure qiraah al wajibati kang wajib. Kalau tidak dehem, nanti dia tidak bisa membaca Al-Fatihah, tidak membaca tasyahud, tidak bisa membaca tasyahud, sehingga mau nggak mau dia harus dehem. Nah, kalau dehem, karena entah kenapa dehemnya menimbulkan kalam yang kasir, nah maka dehem itu nanti diperbolehkan, tidak menjadikan sholat itu batal. Li ta'adzuril qiraati krana uzure bacaan al-wajibati kang wajib Al-Fatihah, wa tasyahudi lan tasyahud al-wajibi kang wajib, tasyahud akhir berarti, wa ghairihima lan sakliyane mengkono-mengkono qiraatil wajibati wa tasyahudi. Minal wajibati nyatane pira-pira perkara kang wajib, al-qauliyati kang bangsa ucapan, kaya salam, terus kaya misalkan takbiratul ihram. Kalau tidak dehem dia nggak bisa bunyi, nggak bisa keluar suaranya, nggak bisa mengucapkan salam, nggak bisa mengucapkan takbiratul ihram, maka dia harus dehem. Nah, dehem nanti resikonya dia menimbulkan kalam kasir, maka tidak apa-apa, dianggap uzur seperti itu. Fala tabatulu mongko ora batal apa sholatu sholat bil kasiri kelawan akeh, artinya bikalamil kasir, dengan pembicaraan yang banyak yang timbul dari tadi, perkara-perkara tadi. Hayna idzin ing dalam samangsa nalika ta'adzurul qiraah al-wajibati wa tasyahudi al-wajibi wa ghairihima minal wajibati al-qauliyati. Tidak sampai membatalkan sholat, alasannya lid darurati krono darurat. Bi khilafit tanahnuhi, kelawan bedani dehem, li sunnatin krono kesunahan, kajahri kaya dene banterake swara. Seorang imam suaranya sudah keluar, bisa, cuman tidak sampai keras, dia pengen mengeraskan suara. Lah padahal mengeraskan suara itu hukumnya adalah sunnah. Nah, maka ketika dia dehem untuk mengeraskan suara, batal sholatnya. Fa innahu krono sak temene kalam kasir iku yubtiluha batalake sholat, iku yubtiluha batalake apa kalam kasir ing sholat, ing sholat. Idla darurata krono ora ono darurat iku maujud ilaihi maring tanahno lisunnatin, tanahno lisunnatin. Walau nataka lamun to ngucap sapa musalli, tanah no sendiri kan masih diperinci hukumnya. Kalau tanah no itu nanti tidak menimbulkan makhrajnya huruf, tidak menimbulkan suara huruf, dua kalimat dua huruf, tidak batal sholatnya. Nah, dehem tanpa menimbulkan huruf,
dua huruf tidak batal. Nek satu huruf toh ya ora batal. Cuman nek DM menimbulkan dua huruf batal sholatnya. Nek DM menimbulkan satu huruf tapi huruf itu memiliki makna, ya batal sholatnya. Walau nataka lamun ngucap sapa musolli binadmi Qur'anan kelawan runtutane Al-Qur'an au dzikran utawa dzikir kakaulihi kaya dene ucapane musolli ngucap li jamaatin maring jamaah sekelompok orang istazanu kang jalo izin sapa jamaah izin fit dukhuli ing dalem mlebu alaihi ing atase musolli ai ala baitihi masalah alaihi ai ala baitihi. Ngucap tadi nadmul Qur'annya berupa utawa ngucape rupane ucapan bismillah, rupanya lafaz bismillah. Ketika ada orang yang mau izin masuk ke dalam kamar, dia sedang sholat, terus dia mengucapkan lafaz bismillah seperti itu. Nanti hukumnya bagaimana? Ya dilihat dulu dia niatnya bismillah tadi memang untuk menjawab dari permintaan izin mereka sehingga nanti batal sholatnya, atau dia niatnya zikir. Nah, niatnya zikir meskipun yang minta izin itu paham berarti boleh, maka tidak masalah dalam sholatnya. Kalau niatnya ya menjawab izin mereka dan juga zikir, tidak apa-apa, tetap tidak batal sholatnya. Tapi kalau dimutlakan tanpa ada niat dalam hati, yang jelas dia berbicara, dia melafalkan bismillah, batal sholatnya. Au fataha utawa lamun ngelingake sapa makmum. Au fataha utawa lamun ngelingake sapa makmum, maktuf ning gone launa toko. Ngelingake sapa makmum ala imamihi ing atase imame makmum. Oleh ngelingake bi Qur'anin kelawan Qur'an, au dzikrin utawa dzikir. Au misalkan imamnya lupa bacaan Al-Fatihah, setelah Ar-Rahmanir-Rahim imam berhenti. Tadi Ar-Rahmanir-Rahim tadi apakah Bismillahirrahmanirrahim apa Alhamdulillahirrabbilalamin Ar-Rahmanir-Rahim? Nanti setelahnya Maliki apa Alhamdulillah? Karena Ar-Rahmanir-Rahim itu ada dua. Nanti imam bingung, tadi Ar-Rahmanir-Rahim tadi yang mana? Seterusnya saya mengucapkan Alhamdulillah, berarti Bismillah tadi, atau Maliki Yaumiddin? Bingung, berhenti dia. Terus makmumnya berbicara, mengingatkan, mengucapkan seperti ini, Alhamdulillahirabbil alamin, karena yang lanjutnya adalah Alhamdulillah. Maka dilihat dulu niatnya. Nek niatnya memang zikir, tidak batal salatnya. Nek niatnya hanya sekedar mengingatkan imam, maka batal sholatnya. Nah, dimutlakan, yang jelas dia berbicara seperti itu, mengucapkan seperti itu, yo batal sholatnya. Tapi nek dia niati zikir karo ngelingne imam, ora batal. Al zikrin utawa zikir. Subhanallah misalkan imam mari duduk, mari sujud yang kedua di rakaat pertama, imam duduk. Semula makmum tidak curiga, duduknya duduk istirahat. Ternyata kok lama. Lah dalam benaknya imam sudah mencapai rakaat kedua sehingga sunnah sujud, sunnah duduk tasyahud awal. Gak adek-adek lah makmumnya ngeleng nih subhanallah seperti itu. Imam paham langsung berdiri. Lah mang dekne muni subhanallah, niatnya ngeleng imam apa zikir? Nek niatnya ngeleng imam batal sholatnya. Nek niatnya zikir meskipun imamnya paham langsung ngadeg orang batal. Nek niatnya loro karo ya zikir ya ngeleng imam orang batal. Nek niatnya mutlak ya batal sholatnya. Au jahara utawa lamun to banterake sapa al imamu imam. Awil muballighu utawa muballigh.
imam atau mubalek mengeraskan suaranya bitakbiratil intiqalati kelawan piro-piro takbir intiqal, takbir yang diucapkan mengiringi perpindahan rukun satu ke rukun yang lainnya. Ruko mau ruko, dari berdiri mau ruko itu takbir intiqal namanya. Terus mau sujud dari berdiri itu takbir intiqal namanya. Lah kok imam nanti mengeraskan takbirnya dengan tujuan untuk memberitahu iki wae arep sujud, takbir buanterne. Nah tujuannya memang untuk memberitahu makmum di belakangnya, batal sholatnya imam. Tapi nek tujuannya zikir karo ngilangke makmum, nek iki wae arep sujud ora batal. Sama seperti tadi perinciannya. Fa in kana mongko lamun ana apa dalika mengkono-mengkono nataka binadmi Qur'anin fataha ala imamihi jaharul imamu awil muballighu bitakbiratil intiqalati fa in kana mongko lamun apa dalik ana iku dikastil tafhimi kelawan nejo aweh kepahaman awil fathi utawa nejo ngelengake imam awil iklami utawa nejo aweh weruh au atlaqa utawa mutlakake sapa qail entah imam mubalek atau makmum falam yaksid nuli ora nejo sapa qail entah imam makmum balik atau musalli yang munfarid ora nejo sayan ing siwiji-wiji batalat mongko batal apa salate qail salate musalli sing ngucap ono imam iso uga makmum iso uga mubalek iso uga wong kang salat dhewe kok batal mang nyapa alasane li anna urudul qarinati krana sak temene anyar tekone qarinah tanda-tanda indikasi yukhriju apa akhrajahu krana sak temene urudul qarinah iku akhrajahu ngetokake apa urudul qarinah ngetokake hu ing madzukir min nadmil Qur'an wa dzikir ila akhirih. Zikir yang dia ucapkan, ayat yang dia ucapkan, misalkan nek wong salam nek wong arep mlebu dere muni udkhuluha bisalamin aminin misalkan. Lah, itu tadi ketika niatnya tanpa adanya zikir atau dimutlakan atau niatnya pengen nyelengin itu merupakan bentuk mengeluarkan lafaz-lafaz tadi dikeluarkan an maudhi'ihi saking panggonane madzukir minal qur'ani wa dzikri ila akhirih ditokake minal qiraati saking qiraah wa dzikri lan dzikir ditokne ning di ilaan sayyarahu maring yen to ndadekake apa urudul qarinah hu ing madzukir minal qur'ani wa dzikri utawa nadmil qur'ani ila akhirih hu ing nadmil qur'ani awi dzikri minal kalamin nasi saking gunemi menungso. Itu sebuah ayat dibaca ketika sholat itu sunnah. Tapi kenapa digunakan untuk memberitahu manusia, mengajak bicara manusia? Zikir seperti takbir intiqal itu sunnah dibaca. Kenapa kok dipindah? Fungsinya malah untuk mengajak bicara manusia. Nah maka batal salatnya gara-gara itu. Mengeluarkan zikir dan juga bacaan-bacaan ayat tadi dari tempatnya yang benar ke tempat yang salah. Tempat yang benar yaitu untuk mencari kesunahan dalam sholat. Nah yang salah karena digunakan untuk mengajak bicara manusia. Itu alasan kenapa kok batal sholatnya. Bi khilafima kelawan bedani permasalahan. Lauqa soda lamun to nejo sapa musolli. Lauqa soda lamun to nejo sapa musolli al qiraata ing wacan wahdaha halih swijine qiraah
awi dzikra utawa zikir, menyengaja zikir, wahdahu halis wajine zikir, wahdahu halis wijine zikir, au ma'anah witafimi utawa sertane sepadane aweh kefahaman, au ma'anah witafimi utawa sertane aweh utawa sertane sepadane aweh kefahaman. Atau dia niatnya zikir saja, atau membaca ayat saja niatnya, atau niatnya zikir juga memberi kepahaman kepada orang, atau niatnya membaca Al-Quran tadi dan juga disertai memberi kepahaman kepada orang, ya tidak batal sholatnya. Fa inna sholata mongko sak temene sholat iku lata betul ora batal apa sholat. Kok orang batalnya apa? Yaiku li bapa ima krana tetepe perkara. Krana tetepe perkara ya iso qiraah, ya iso zikir. Takallama kang gunemen sapa musalli, takallama kang gunemen sapa musalli bihi kelawan ma netepake ala maudhihi ing atase panggonane ma. Ala maudhihi atase panggonane ma, karena musalli sudah melakukan hal yang benar. Qiraah dibaca ketika setelah Fatihah dan itu sebuah kesunahan. Zikir yang dibaca itu sebuah kesunahan dalam sholat, ya sudah, karena sudah tetap pada tempatnya tidak batal. Wala farqalan ora ana beda iku maujud anal aujahi miturut ing atase kaul kang luweh nyocoki wajah, ora ana beda bayina ayakuna ing dalem antarane arep yen to ana apa sing ana sapa ayakuna arep yen to ana sapa musalli, ayakuna arep yen to ana sapa musalli iku intaha tutup sapa musalli, tutup fi qiraatihi ing dalem wacanane musalli, tutup ila tilkal ayati tumuka maring mengkono ayat, au angsaha utawa nyukolake sapa musalli ha ing tilka ayat hina idzin ing dalem semangsan nalika nataka au fataha nataka au fataha. Tidak ada perbedaan ayat yang dia ucapkan pas ada orang yang mau masuk tadi, dia ucapkan udkhuluha bisalamin aminin. Itu tadi entah dia sudah waktunya membaca ayat itu karena ayat setelahnya artinya wis urut sing diwaca. Ayat yang dia baca setelahnya adalah udkhuluha bisal amin. Dia iku pas karo wong sing arep mlebu utawa dipas-pas. Enek wong sing arep mlebu dia sing maca dhisik golek ayat. Lah engko wis pas ayat kuwi. Nanti yang dikehendaki itu zikir dan juga qiraah dan juga memberi tafhim. Maka gak apa-apa. Gak ada perbedaan antara itu atau pas yang dibaca suratnya beda. Sing diwaca beda terus kemudian enek wong arep mlebu. Langsung dia maca udkhuluha bisalamin aminin misalkan atau bismillah, gak apa-apa meskipun belum waktunya dia baca. Wong sing dibaca al-ikhlas tapi kok enek udkhuluha bisalamin aminin, gak apa-apa, gak masalah meskipun tidak urut, gak apa-apa. Yang jelas dia bedakan ini yang dibaca surah al-ikhlas, kemudian ini ayat ini surat ini, sudah gak apa-apa selama ada konsep qiraah dan juga tafhim. Nek tafhim toh ya berarti masalah seperti tadi. Gak kudu sing diwaca pas ayat kuwi, surat kuwi, tidak. Wala bainaman ing dalem antarane lan ora ing dalem antarane zikir. Lan ora ing dalem antarane zikir yaslu kang patut apa ma? Patut litafatu binnasi maring gunemi utawa ngomongi utawa ngitopi menungso dihitopi bihi kelawan ma min nadmil qur'ani nyatane runtutane Al-Qur'an wal adhkar lan pira-pira zikir wa malan zikir utawa ayat la yaslu kang ora patut apa ma, entah yang dibaca yang diucapkan tadi ketika ada orang yang mau masuk atau ketika mau ngelingnya imam dan seterusnya tadi memang pantas digunakan untuk menghitopi manusia atau tidak.
itu tidak masalah. Misalkan yang dibaca itu gak sesuai, ada orang yang minta diberi izin agar boleh masuk ke rumahnya, malah dia zikir yang dibaca tidak sesuai, malah maca inna a'taina kal kautsar misalkan, kan gak patut untuk memberitahu, gak masalah. Atau zikir yang digunakan gak patut, seperti zikir memang berupa tahlil. Nah, nek takbir kan memang jelas, makmum paham, oh nek takbir berarti pindah dari rukun ini ke rukun setelahnya. Nah sing diwaca tahlil misalkan, sing diwaca tasbih kan gak pantas untuk memberitahu manusia, memberi tabir, gak masalah, gak apa-apa, meskipun gak pantas, gak ada perbedaan. Wala farqa bainahuma. Wa kharajalan kejaba binadmil Qur'ani kelawan runtutane utawa urutane Al-Qur'an, kejaba apa ma perkara, apa ma ayat. Lau ghayyara lamun ta mawahi sapa musolli nadmahu ing runtutane ayat. Kakaunihi kaya ucapane musolli. Rupane kaul ya Ibrahimu salamun kun. Rupane lafat ya Ibrahimu salamun kun. Ya Ibrahimu he Ibrahim. Salamun utawi keselamatan iku kun ana sapa sira. Diwolak-walik ayatnya. Padahal ayatnya itu sebenarnya adalah kulna ya naru kuni, terus ya naru kuni bardan wasalaman, terus ala Ibrahim. Kulna ya naru kuni bardan wasalaman ala Ibrahim. Al-Anbiya ayat 69. Itu diwolak-walik gara-gara pengen menghidayah manusia. Yo nek diwala-wala ayate yo fatabtul mongko batal apa salate musolli. Fatabtul mongko batal apa salate musolli mutlakan kelawan mutlak. Naam ya bener jarene mengkono-mengkono tabatul salatu mutlakan. Mutlak salatnya batal. Cuman gini, ilam yasil lamun to orang nyambung sapa musolli. Lamun to orang nyambung sapa musolli. Ba'dha ing sebagiane ayat. Ba'dha yang sebagian ayat disambung di ba'din kelawan ayat kang meneh. Wa qasadan nejo sapa musolli al qiraata ing qiraah. Setiap ayat yang dia baca yang tidak urut tadi, dia kehendaki semuanya sebagai tujuan qiraah. Ya fala butlana mongko ora ana batal iku maujud. Fala butlana mongko ora ana batal iku maujud. Ayatnya dalam surat tertentu diambil ayat yang kelima. Setelah itu selesai, yang kelima selesai, dia sambung, cuman dia ganti ayat surat yang lainnya di ayat yang keenam. Gak apa-apa. Selama tidak disambung, tidak diwasolkan, itu gak masalah, gak batal sholat. Meskipun ayatnya itu beda-beda. Dalam sholat pada setelah Al-Fatihah dia baca 6 ayat, tapi keenamnya beda-beda dari 6 surat yang berbeda-beda. Tidak masalah selama tidak disambung. Dan gak disambung maksudnya di antara ayat yang dia baca dari surat A itu disela oleh mengambil nafas. Kemudian baca ayat yang kedua surat B, ayat yang ketiga surat C. Nah itu gak apa-apa, dipisah dengan menggunakan nafas. Selesai ambekan, mocone ayat berbeda. Selesai ambekannya, mocornya berbeda, sudah gak apa-apa. Itu sudah termasuk tidak menyambung. Dan dia menyengaja qiraah, maka gak batal salatnya. Wala tabatulan ora batal apa salatu salat. Ora batal bil zikri sebab zikir. Wa du'a ilan donga. Zikir karo donga mang bila khitabin kelawan tanpa nyitopi. Bila khitabin kelawan tanpa nyitopi, ngejak omong limakhlukin maring makhluk ghairin nabi kang saliyane Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Zikir-zikir yang dibaca dalam sholat, doa-doa yang dibaca dalam sholat tanpa adanya khitab kepada makhluk selain Nabi boleh-boleh saja. Tapi nek khitabnya kepada Nabi gak apa-apa. Misalkan Assalamualaikum ayyuhan nabiyyu, kan itu ngitapi kepada Nabi, gak apa-apa. Nek ngitapi karo menungso ora oleh, batal salatnya.
Wala ta'likin atau bila ta'likin. Bila ta'likin kelawan tanpa gantungake. Nek ana sing wala ta'likin lan ora ana wala ta'likin lan ora ana gantungake. Lan ora gantungake. Wala ta'likin orang gantungake. Bila khitabin wala ta'likin kelawan tanpa ngitopi wala ta'likin lan kelawan tanpa gantungake. Nek bila ta'likin kelawan tanpa gantungake. Zikir yang dibaca, doa yang dibaca tadi gak ditaklek. Misalkan membaca tadi Assalamualaikum ayyuhan nabiyyu wa rahmatullahi wabarakatuh. In kunta nabiyullah. Nek engkau memang nabi Allah, lah kan ditaklek itu. Nek engkau nabi Allah, maka keselamatan itu selalu kepada engkau. Nah itu berarti ditaklek. Nek engkau adalah nabinya Allah, maka keselamatan itu mudah-mudahan tetap menyertai engkau lah. Berarti ditaklek. Berarti nek ditaklek ora kata salatnya. Wala bitalafudzilan ora kelawan ngelafatake. Lan ora kelawan lafat atau ngelafatake bikurbatin kelawan amal peparek. Bikurbatin kelawan amal peparek. Amal ibadah yang berimbas mendekatkan diri kepada Allah. Contohnya kalau idki kayak dini merdekaake budak. Wan nadri lan nazar. Wasodaqati lan sodaqah. Wal wasiyati lan wasiyat. Pas sholat dekne merdekaane budak nih. Atau dekne pas sholat nazar. Pas sholat dekne sodaqah. Dengan bahasa Arab misalkan ya sudah itu uang itu kamu ambil sebagai sedekah saya. Tapi bahasa Arab. Atau wasiat. Aku wasiat nang kowe nek aku mati bar salat gak ditaklek. Aku wasiat karo kowe. Jogenen kucing kowe. Nah, misalnya seperti itu. Gak apa-apa. Ketika itu sebuah amal kurban. Bila taklikin merawat kucing kan juga kurban. Mengasihi makhluknya Allah kan kurban. Bila taklikin kelawan tanpa gantungake. Nek ditaklek ora oleh. Nek aku engko nek iki keudan kowe tak merdekane budakku. Kowe tak merdekane. Lah iku berarti gak oleh karena ditaklek. Nazar nek aku engko bar salat kok entuk kiriman paketan lah engko tak bagi loro karo kowe. Nah berarti gak oleh. Wala khitabin lan ora ana khitab iku maujud. Nah khitab itu maksudnya. Wala khitabin ora ana khitab lan ora kelawan khitab maksud ning gone bila taklikin wala khitabin lan ora kelawan khitab liman keduwene wong dzikira kang den tutur sapa man yaiku makhluk gairin Nabi sallallahu alaihi wasallam. Mandukir seperti itu maksudnya. Li anna dzalika karena sak temene mengkono talaffuz bi qurba kal idki wan nadri wasadaqati wal wasiyah iku kurbatun amal peparek wa munajatun lan bebisi lillahi maring Gusti Allah. Fahuwa mongko utawi zalik iku min jinsid doai tetap setengah saking jenisnya donga. Karena semua itu termasuk sebuah doa. Bikhilafi kelawan bedani at-talaffuz bi qurbah. Ma'af kita bi makhlukin sertane ngomongi makhluk ghairin nabi sallallahu alaihi wasallam kang saliyane Kanjeng Nabi. Min ingsen nyatane menungso wa jinin lan jin wa malakin lan malaikat wa ghairihim lan saliyane malak jin ingsi. Wa illam ya akil hale senajan ta ora berakal apa ingsi utawa jin utawa apa ya pokoknya gak berakal. Misalkan mau mati, tidak mau mati. Pas sholat jenazah dia ngetapi wong sing disolati. Kan gak berakal itu dia mati gak soalnya. Yo gak oleh. Soalnya ngetapi selain Nabi. Tidak boleh zikir atau doa dalam sholat sing disertai dengan khitab kepada selain Nabi. Kakaulihi kaya contohnya, kakaulihi kaya ucapan yang musalli ngucap li atisin maring wong kang wahing dek rupane kal rahmakallahu
rahimakallah ing rupane kau rahimakallah. Maknane rahimaka mugi-mugi paring kawelasan ka ing sira Allahu sinten Gusti Allah. Enek wong wae ing sandinge. Terus dia krungu langsung muni rahimakallah. Itu sebuah doa. Cuman gara-gara ada unsur khitab kepada manusia, kepada makhluk selain Nabi, ya maka batal salatnya. Wali hilalin lan krono lan maring utawa krono kaul li adisen krono wong ngelak karo li hilan krono tanggal utawa krono hilal. Rabbi wa rabbukallah rupane kaul Rabbi wa rabbukallah. Rabbi utawi pangeran ingsun wa rabbuka lan pangeran sira iku Allahu Gusti Allah. Au ma'a ta'liqin utawa sertane gantungake lafat yang kurubah tadi disertai dengan ta'liq. Contone ka insafa kaya yen to insafallahu ka insafallahu maridi fa alayya idku raqabatin. Kaya ucapan insafallahu maridi fa alayya idku raqabatin. Manane insafa lamun to marasake Allah sinten Gusti Allah mari di ing lara ingsun ya fa'ala ya mongko iku wajib ing atase ingsun itku raqabatin utawi merdekaake budak. Kalau nanti Allah memberi sembuh penyakit saya, maka saya akan memerdekakan budak. Sebenarnya bagus. Itku raqabatin itu adalah talafut bi kurban. Cuman gara-gara ditaklek dengan insafallahu maridi, maka batal salatnya. Rabbi wa rabbukallahu tadi, Rabbi wa rabbukallahu tadi sebenarnya mengatakan kalau Allah itu adalah Tuhan saya, itu adalah sebuah talafut bi kurban. Cuman gara-gara diketahui wa rabbuka dan Tuhan kamu, berarti kan aja omong kepada manusia, batal salatnya. Karena disertai dengan kitab kepada makhluk selain Nabi. Au Allahumma ghfirli in syi'ta, atau ditaklek kayak ini ki Allahumma ghfirli in syi'ta. Allahumma do Gusti Allah ighfir mugi ngapura panjenengan li mare ingsun ing syi'ta lamun kersa sapa panjenengan. Alah ngono. Nek jenengan kersa ya Allah, jenengan ampun dosa kula ya Allah. Nah, itu berarti termasuk ditaklek. Nek ing syi'ta, nek jenengan kersa ditaklek. Langsung wae Allahumma ghfirli ngono tok gak apa-apa. Kata ditambahin syi'ta, nek jenengan kersa. Nah, ditaklek berarti digantungkan terhadap kehendaknya Allah. Nek Allah berkehendak, maka ampunilah saya. Nek enggak, ya jangan diampuni. Berarti kan ditaklek. Nah, berarti ngono ki termasuk membatalkan sholat. Fata betul mongko batal apa sholat bidzalika sebab mengkono-mengkono qaulihi li atisin rahimakallahu wal hilalin rabbi wa rabbukallahu au ma'a ta'liqin sampai akhir ila akhirih. Mutlaqan kelawan mutlak. Kama kaya permasalahan launa toko lamun ngucap sapa musalli. Kama kaya permasalahan launa toko lamun ngucap sapa musalli bisaen kelawan suwiji-wiji. Min zalika saking mengkono-kono zikir awid doa awit talafut bil qurba. Min zalika saking mengkono-kono zikir awid doa au talafut bil qurba. Ngucape mang bi ghairil arabiyati kelawan tanpa bahasa Arab utawa kelawan sakliyane bahasa Arab, ngucape dengan bahasa Indonesia pas ning gone jerone salat batal salatnya. Padahal dia wa huwa halil ta'i musalli iku yuhsinuha wong kang iso bagusi ha ing Arabiyah, padahal dia bisa berbahasa Arab, batal salatnya. Wala tadur lan orang bahayani apa isyaratul akhrasi. Isyarae wong kang bisu, isyarae wong kang bisu. Walau dibayin halih sanajan ta iku tetep kelawan dol tinuku. Wa in soha sanajan to sah apa bai'uhu dol tinukune akhras. Nek wong bisu dodolan terus waktunya sholat tiba, dia sholat di tempat dia berdagang.
terus ada pembeli, kemudian pembeli ini memang wes iki tak utang saya, kemudian dia melambaikan tangannya, nandakan boleh berarti dia ini menghitab manusia dengan cara isyarat, tidak membatalkan sholat meskipun yosa jual beli ini tadi utang emang yosa. Wala khitabullah lan ora ngitabi Gusti Allah taala hale maulur sinten Gusti Allah, wa khitabu rasuli lan ngitabi utusane Gusti Allah sallallahu alaihi wasallam. Walau fi ghairi tasyahudi senajan ta iku tetep ing dalam saliyane tasyahud. Dia ucapkan assalamualaikum ayuhan nabiyyu misalkan, atau pas doa-doa yang ada khitabnya kepada Allah itu tidak membatalkan sholat, ngejak omong karo Gusti Allah, ngejak omong karo Kanjeng Nabi meskipun terjadi selain tasyahud gak apa-apa. Wa yusanulan den sunahake gak apa mesti gak batalne sholat. Wa yusanulan den sunahake hatta linnatiki sehingga kedene wong kang ngucap den sunahake apa radus salami jawab salam dijawab bil isyarati kelawan isyarat. Wong iso jawab salam dengan lesannya. Pas sholat dia jawabi karo melambaikan tangan. Pas sholat ada orang yang salam, assalamualaikum masuk. Kemudian dia jawab dengan melambaikan tangan. Sunnah, gak apa-apa, malah sunnah. Waliman lan kaduwene wong atosa kang wahing sapa man. Disunahake apa ayah mada yen to muji sapa wong musolli Allah ing Gusti Allah yusmi'a lan aweh rungu sapa musolli nafsa dhewene musolli dhewe wahing misalkan dhewe wahing terus kemudian alhamdulillah tapi sing ngrungokake dhewe tok sunah. Walau qara'a lan lamun ta maca sapa imamuhu imame makmum maca iya kana abudu wa iya kana stain ing ayat iya kana abudu wa iya kana stain iya ka mong ing panjenengan nak butuh nyembah sapa kita wa iya kan lan mong ing panjenengan nasta'inu nyuwun pitulung sapa kita hanya kepada engkau lah kami menyembah dan hanya kepada engkau lah kami meminta pertolongan. Hanya ketika ma'mul fudlah berupa maf'ul bih didahulukan daripada amilnya, itu faedahnya diantaranya adalah taksis, hanya bermakna hasr, hanya kepada engkau. Faqala ha nuli ngucap sapa makmum ha ing iya kana butuh iya kana stain nerokne imame iya hanya kepada engkau lah ya Allah aku menyembah dan hanya kepada engkau lah aku meminta pertolongan. Nerone ucapane imam. Au qala utawa ngucap sapa makmum ista'anna ing ucapan ista'anna. Manane amrih nyuwun pitulungan sapa kita. Au nasta'inu billah utawa ing ucapan nasta'inu billah. Nasta'inu nyuwun pitulung sapa kita billahi kelawan Gusti Allah. Ya batalat mongko batal apa salat ilam yaksid lamun ora nejo sapa makmum tilawatan ing maca Al-Qur'an au doaan utawa ing donga qala wis ngendikan sinten Imam Nawawi hu ing lau qara'a sampai akhir ngendikane fit tahqiqi ing dalam kitab tahqiq ing dalam kitab tahqiq wala tabatul ora batal apa salat bisukuti kelawan meneng atau wilikan suwe walau bila udrin sanajan to kelawan tanpa onone udur li anna krana sak temene sukut atau wil iku la yukhillu ora nyacatake apa sukut atau wil ora nyacat binatmiha kelawan runtutane sholat. Tidak masalah diam lama di dalam sholat itu tidak sampai membatalkan sholat meskipun tanpa adanya udzur meneng suwi karena tidak merubah runtutan atau tidak merusak runtutan sholat. Wa yusannu liman nabahu sayun fi sholatihi
katan bihi imamihi wa idnihi lidakhilin wa ingzarihi nahu a'ma min wuku'ihi fi mahdurin ayusabbihallahu ta'ala ingkana rajulan bi qadri dzikri wahdahu aw ma'at tanbihi wa illa batalat sholatuhu kama ulima mimma marra. Disunahkan bagi seseorang yang pengen mengingatkan orang lain terkait adanya sesuatu yang menimpa padahal dia dalam keadaan sholat. Misalkan seperti pengen mengingatkan imamnya kalau rukun yang dia kerjakan itu salah urutannya, atau memberi izin bagi orang yang mau masuk, atau memberi peringatan kepada orang buta pas dia sholat ada orang buta mau lewat ngarepe kuwi lubang yang sangat besar kan mesakne nek kecemplung. Akhirnya dekne mengingatkan sunnah ngiring ini cuman dengan mengucapkan subhanallah ketika dia orang laki-laki. Cuman mengucap subhanallah mang dalam hatinya dia bertujuan untuk zikir saja, atau tujuan zikir juga tujuan mengingatkan. Nek tujuannya pengen tanbih tok tanpa ada zikir maka batal sholatnya. Nek tujuannya memang untuk nek tujuannya dimutlakan, yang jelas dia hanya sekedar mengucapkan subhanallah tanpa ada tujuan zikir, tanpa ada tujuan tanbih, tanpa juga keduanya, maka batal sholatnya seperti keterangan yang telah diterangkan sebelumnya. Wa yusan lan den sunake liman kaduwene wong nabahu kang mekenani hu ing man apa saeon suwiji-wiji makenani fi sholatihi ing dalem sholate man wallahu a'lam. Bismillah.